L'Agence congolaise des grands travaux va réaliser des études d'auscultation d'ouvrages et d'essais géotechniques en qualité de consultant pour le compte de Metrokin. Voilà le sens de ce contrat de prestation intellectuelle signé ce 6 août 2024 par les directeurs généraux de la CGT et de Metrokin. Ces études seront menées sur le tracé de 25 km allant de la gare centrale à l'aéroport de Ndjili qui constitue la première phase du projet Metrokin. Eric Onepunga Yongo, directeur général de Metrokin, est heureux de cette avancée dans la relation entre les deux structures. La CGT va accompagner Metrokin dans la réalisation de ces grands projets et aujourd'hui nous sommes venus sceller cette union en commençant par un contrat de prestation qui va permettre à ce que Metrokin puisse boucler ses documents d'appel d'offres parce que la construction s'annonce d'une manière imminente. Nous allons commencer la construction, d'où nous devons présenter dans les dossiers d'appel d'offres l'auscultation des ouvrages de la gare centrale jusqu'à l'aéroport d'Ndjili. Nico Nzaou, directeur général de la CGT, promet à ce nouveau partenaire tout l'appui de sa structure. On me dit que nous allons faire ce travail avec abnégation, nous allons faire avec professionnalisme, de manière à ce qu'à la fin, n'est-ce pas, de l'ouvrage, que la CGT et Metrokin puissent écrire une histoire des infrastructures dans ce pays. Nous sommes fiers de pouvoir participer, n'est-ce pas, aux infrastructures dans la vision, n'est-ce pas, du chef de l'État. Cette cérémonie qui intervient un mois après la prise de contact formelle entre les deux structures a eu lieu au siège de la direction générale de la CGT à l'immeuble Likasi dans la commune de la Gombe.